Paz y amor. Tranquilos. ¿Qué tal la gira mundial, Lenny? ¿Qué te pareció América? Viramos a la izquierda en Groenlandia y ahí había... ¡Shoo! Lo siento, estoy algo resfriado. ¿Qué planeas para Navidad, Lenny? Bueno, daremos un concierto en la plaza de la ciudad en Navidad. No se lo pierdan. Muy bien, eso es todo. Hay que llevarlos a casa ahora. Están ocupados, están ocupados. Tengo que irme. Adiós. ¡Lenny, te amo! Ya nos vamos, amigo. Ya no grabes. Oigan, conozco esa voz. Eres Dizzy, ¿verdad? ¿Sí? Y Rolly, el rockero, ¿cierto? Así es. ¡Vaya! Bueno, chicos, regresemos al estudio. Hay que trabajar en la nueva canción de John. Vaya, ¿escribes canciones? ¿Yo también? ¿Tú también? Sí, escucha. Baila y canta, erizo. Baila y canta todo el invierno, erizo. Oye, lo haces bien, Rolly. Oh, Les diré algo. ¿Por qué no vienen con nosotros y nos escuchan ensayar? ¡Claro que sí! ¡Rock and roll! Oh, cielos, no pasó nada. Estas cosas son contragolpes. La vida del rock and roll es difícil. ¿Quién es? ¿Es un nuevo laser? No, es Banger. Él nos ayuda. Cuida todos nuestros instrumentos cuando estamos de gira. Oye, Banger, cuando descargues el avión, ve al ayuntamiento y diles qué necesitamos para el escenario. ¡Claro que sí, Lenny! ¡Enseguida! Gracias, amigo. ¡Ay, no! ¡Regresa!